bavuze ati nka Nelly NAT hageze hama bamwataka ngo ntavyara ngo yagoza Kitako cyo baragikuyemo bazava Imvyaro wowe barayaje okay kuntu bimeze nuko kira muntu wese afite ubuzima bwiwe stable donc tanze exemple ku muntu hazwi ubundi ndazi ko biba no barahari ni benshi barahari ya kandi ko nukuri gusa Vyara bimeze gute gusa kubera kindi kintu naco babivugira ni kubera kujya kuntu umukobwa agera kaja muri menopause ya abashaka kwakwanye kuyo kuntu si aka 45 ans ku myaka 45 bigashika avuga ati araciye imvyaro baba bavuga ati none uzoshaka kuca imvyaro utanaronse n'umwana anti ko cyo kintu kinini babivugirako ariko ntabwo umuntu mukoko kumwihutisha ngorongo gwavyara no reka kuza mwihutisha abantu igihe nicagera azovyara igihe nicagera azorongogwa nkabona abantu cyo wijaja hari ikintu kintu abakobwa twijajarako ukishara ngaho uri mwiza uribona ugacobaza yuko bajye bahungu bazoguma bakwiruka inyuma misi yose uracuya shatuka guheba umva umukobwa ni nkiroza mugabo kandi kindi naco ariko none gabasha kwe kumushaka kutwihutisha kwe kumushaka kubihutisha bashaka bari mwigano none hari abashaka ntimuci imvyaro narakivuze ico kintu stable navuze ati ntabwo umuntu akwiye kwihuta kurongogwa nyako no kurongogwa mu gihe nyaco n'umuntu nyawe kurongogwa mu gihe nyaco n'umuntu nyawe ariko ushobora kurongogwa n'umuntu atari nyawe ukamugira nyawe no kuramenda urusho kurera okay c'est vrai mugabo rero ntuzufata ivyo bipiriro bimeragura ugwe nukora sex ugenda kuza ukora sex nk'intuze yayo ngaho onye nk'impene yo muci nk'impene yo muci ubonye basakunda ubonye basa kurira konona ngura marangura nwa pirire igihe kimwe niyo pirire izokwankasha rendegera rakazi kanye pirire nimbi yuzinywa nyinshi ifo kuko tutoja ku rutonde vraiment tureke ibintu by'ubuyi wive ya kujyana umunoho tujyana umunoho ubona dusohotse kwita kuri ivyo bikoko ukita kuri ivyo bintu ze bizatugari ahora ndemuka kujya tuzeturuka kujya utuboga n'utwamwa abajaba tuzeturuka no kujya kuturejime turi seri apara kushima tujya ivyo bikoko gusa biranagwaza umwana n'umwanzogira ingorane cyangwa asanga umukobwa aja muri gym byarananiranye ko apunguka kubera ko aja muri gym muri weekend akaja mu kabare akajya ivyo bintu by'amavuta akanywa inzoga ya gym yose wakora indwi yose ubu yishe Yes my people abakunzi ba Star TV ndabara mukije mumva mukagenda ziko muri benshi mudukurikirana ndetse mwana kunzi ibikorwa byacu my name is Starboy the Ship Mr Recorder Mr Meat Mr Kamararungo Loving Town ubeshi umukozi wo munzu Mr No Sentiment Mr Fashawara Fashije Allah support everybody in our country I love you too if you love me if you don't I don't care for that avant de gagner la guerre extérieure vous devez gagner celle de l'intérieur guys now turarangije 2024 tugiye kwinjira muri 2025 deja twamaze kuyinjiramwo ari byinshi twakoze muri 2024 vyiza twifuza ko biba vyiza cyane gusumba muri 2025 hari na bibi twakoze muri 2024 twifuza ko bihinduka muri 2025 tugakora vyiza so rero numwanya wo kubifuriza umwaka mushasha wa 2025 muronke mwe buri kimwe cyose ico mwifuza cyose mukironke Imana ihari nyene byose birashoboka kandi nta muntu yishoboza buri kimwe haje Imana nibiri kwirakora nubwo twigira ko twashoboye ariko nitwibwe ko twashobozwe n'Imana turi muri ANGI Beauty Solution neza na neza hano muri Centre Ville niho turi bavuze ati bujyanye na Yesu cyanye Imana tuzomurindirira mu gisagara hero mu gisagara niho hakorerwa vyose ujya Imana munsi uzoza abantu bose bari ruguru mwese muzotibuka muze hano yes turi muri ANGI Beauty Solution nibaza ko ANGI nibaza ko twakoranye ibiganiro byinshi bitandukanye numwe mu bigeme novuga ko bariko barakora cyane numwe mu bigeme bariko barakoresha ingufu ziwiwe kumbure kiriya kintu yifuza akironke biciye mu nguvu ziwe bakora amavuta meza cyane nibaza ko byinshi tuza kubiganira ko kandi tumaze kubiganira ko kenshi
ama coffee club n'ibindi byinshi bitandukanye byose biba bihari amasakoshi impuzu nta kintu wobura wageze reka rero tumwakire inyuma y'igihe kirekire tudakorana abona ko asa neza sha yatanguye 2025 asa neza asetse rero sasa 2025 mwamubonye asetse 2025 utwenze rero mwana sho urahava utera ikibazo abantu urabonera amajumba amashugwe anje meze neza ndaho Shasta boy akora imizi ko fresh je nashima Imana aho ukuntu usa neza n'ubuntu bw'Imana ni bana afa marori ni meza sha kubadida kuri solution muzotuburaniki amarori ariyo impunzu ziriyo ibirato biriyo amashenete amavuta ariyo dukora twikorera burofa izo zera nazo zirarenze wahaboye akagura ndakitamo inyuma ya kino kiganiro baze bandabe ku yindi foto nzoba nanje nabwitayemo akumeze neza ndashima Imana turashima abadukunda turashima abadutintegera batwanka bose amakuru y'iminsi ni meza sha turarangije umwaka wa 2024 tugiye kuja mu mwaka wa 2025 manzura musa abakunzi ba Star TV hama tuce twinjira mu kiganiro muri rusange ndabaramukije cyane abakunzi ba Star TV n'abakunzi banje ba ANGI Burundi ndabaramukije mwese aho muherereye ni Ange mugiye kumarana kanya hamwe na Star Boy ni karibu tuganire ngo mwabishatse kwa kuri twama tubikora kabisa turi kumwe na Ange mu bwa Star TV ikibazo nagenda kubaza ni iki turarangije 2024 tugiye muri 2025 kumbure tubwire ahezime 2024 kuri Ange yarimeze gute wari umwaka umeze gute wari umwaka yabonyemwe ibiki utubwire arezime muri bimwe bikuru bigize umwaka wa 2024 kuri Ange bon umwaka 2024 ni umwaka novuga ko wari spécial kuri jewe wari très spécial kuko narashoboye kurangura ibikorwa bimwe bantuka wagenze neza tigute uko muvuze ati ndababwire mu ncamake ni umwaka nashobora kuranguramo ibintu bimwe bikomeye donc imigambi yanje imwe nashobora kuyirangura ndabishimira Imana tuge kuri eglise wacu bavuga twari mu mwaka wo gute umwaka wo dago ndavyibagiye kuri eglise wanyu twari twabanze kuri yes kuri eglise wari umwaka w'iki kumbure abantu tutaronse cyane tutagira ibako ryo kuza gusengera aho hantu musanzwe musengera ni kuri eglise diroshe bahaye kaze ni karibu twari mu mwaka w'impinduka muri uno mwaka rero nabonye impinduka vuba mu buzima bwanje nashoboye kubona ibintu bimwe n'ukuri ndabishimira Imana donc kuri je umwaka vraiment ari spécial mani berwe icubahiro tuze ko na 2025 izo banziza gusomba ni umwaka novuga yuko bino bintu tubona nka Ange Beauty Solution novuga yuko byashinze umuzi turabona bya bintu byabaye serieux kubera ko twabonye lancement yavyo hari benshi batangura ibintu ariko bikabagora yuko babandanya babikora tukiraho nyene ni giki cyaguhaye inguvu kumbure wumva igikorwa watanguye ko kibandanya ukaguma ugikora ukabona ko kiri mu buzima kuri wewe ego merci beaucoup no ego ANGI Beauty Solution itari mu kwezi kwa mbere sorry mu kwezi kwa mbere izo bikwijije umwaka ihari dutanguye gukora ANGI Beauty Solution bivy'amavuta niki ni ikintu kinini yanashobora gukora mu buzima bwanje kuko novuga yuko ni ikintu kiko kiramfasha kinteza imbere kimuza n'abantu batandukanye rero ikintu novuga nuko donc warumbeje gute impamvu nyene ikintu cyamaye intege ikintu kimpa intege kubandanya no kudasubira inyuma ni ikintu navuze kuri jewe Star Boy novuga ndakivuga I know my why ndazi impamvu yanje ndazi kandi gusubira inyuma ntabwo biri muri jewe tugana duhura mu n'ibintu byinshi bitandukanye Star Boy aha muri kano kazi kariko kose noneho kaba gafise ama risk tuvuga ati karafitemo ibigeragezo ariko mu gihe ubuzi icyo ushaka n'icyo ushaka gushikako nibaza yuko bitogutuma usubira inyuma ahubwo byo gutuma wavansa ikindi naco kimpa intege n'abakiriya banje nukuri abakiriya banje bandi bahumugisha nabantu bantera intege
n'abantu bampama resultat bagashinga intahe bakambwira ati yanje ibintu byawe n'ukuri birakora donc nico ndakibashimira sindareka kubashimira kuko aho nduno munsi nabo bafisemo uruhara runini aho uri no munsi nabo bafisemo uruhara runini cyane cyambaza kino kibazo mbega muri kahise kanje kari kameze gute na cyane ko uno munsi hari abantu bashiramo inguvu mu kurondera ikintu kanaka kubera ko bafise kahise katameze neza kumbure kahise kabo hari ibintu bifuje bataronse kumbure kahise kabo barifuza ibintu ntibabibone cyane barifuza ama opportunity nkaya ntibayabone kahise kanje kari kameze gute muri rusange iyo ni novuga kari ntahe tuzofatira umwanya kuko ni ntahe nkeneye kuzovuga nigisha abantu kuko intahe yanjye izokwigisha abantu benshi ariko duce ku mayange jewe mfise kahise ubuto bwanje nakuze mu buzima butoroshe Starboy nakuze mu buzima bugoye bwa buzima Starboy turapambana wangu mwararushe mwarakoze twebwe turi muri babanje nakavuze kandi n'ibintu babibinya binovuze ku TikTok babifashe mugabe ya video ndashimiye abantu bagiye barayikunze cyane rega nivyo nibwo buzima tubayemo Starboy turi muri babandi dukeneye ikintu twacironderera sha ntabwo dufise papa na mama turirira ngo makikintu naho bagihari turabashimira Imana ibaha umugisha turi muri babandi wangu ubuzima tubironderera dupambana turira turarira ntaho turirira turazi niko nitwarira rira uhore pambana ego donc novuga ko intahe yiwanje reka tuzoyivuga ko hanyuma ariko kahise kiwanje kahise kiwanje novuga ko kari mu bintu intege kuko uno munsi niko yani kari koroshe fise no sikahise kabi gose kuko niko kangizo ndi uno munsi nakuriye mu buzima butoroshe ni bya bindi bakoze kuvuga ati umuntu yakuze aryohewe yishimye kumboraga kugurira amafaranga biramugora gushaka ubuzima nicyo gituma nakwaje kino kintu kubera ko kino kintu ufise ANGI beauty solution ni kintu kiri big kandi ni kintu novuga yuko wakoze wewe urashiramo ingufu zawe ku ruhande rw'iwabo nimba wararonse support za pembe nariko ingufu nyinshi twazibona kuri wewe cyane nicyo gituma cye nkubaza ati kahise kawe kuba kameze gute kumbure hari byinshi bivugwa bikavugwa ati buryo umuntu yakuze akomerewe mu buzima iyo aronse icyo akora aragikora nyine akabaseri hajyanye abana twakuriye mu buzima bubi abana bakurira mu buzima bubi barazi gupambana twarashonje ntidukeneye gusonza kandi wangu inzara yararangiye ntidukeneye gusonza kandi dukeneye yuko hajya abavyeyi bari buriya ziriya nzu twakuze tubona zimeze kujya dukeneye kuzihindura dukeneye kuba muri etage wabo dukeneye kuba nabo bazovuga ati nico gituma abana akesha abana twakuze mu buzima bubi kenshi turamenya icyo turondera kuko turazi yuko none nufyina n'ubundi nabawe nuzovyara n'abanyene bazoteseka ntidukeneye ko abana tuzovyara bazoteseka nkuko twatesetse Starboy ariko na cyane hari benshi bakunze kuvuga ati buriya papa ntakose yakoze cyane mama kugira nkurire muri buriya buzima cyane nabo nyene barakoze ariko biraha hari icyo kintu tukivuga muri iyi mice hariho abavyeyi babura uko bagira kandi burya nta muvyeyi n'umwe yanka umwana nta muvyeyi yifuza kubona umwana we ariko abaho ubuzima bubi nta n'umwe kiretse nyene babanzi hariho abavyeyi bigoye hariho ubuzima abavyeyi bakora mu buzima bugoye nabo ntaco bafise ariko hariho n'abandi bavyaye kugira ngo bavyare bashire ngaho baravyaye nabo barahari nitwo bataka ishavu mugabo wonyera abo vraiment nabo kuri Ntaco umbwira gute ko uvyara umwana hamugashaka kabimbwa tumurondera bikanka warondeye hari abo byanka barondeye ukabwira n'umwana umuntu ashiramwe effort uramubona umuvyeyi avuga ati umwana wanje fuma ngurisha impene fuma ngurisha iki ako umwana wanje agende abeho yige fuma ndamumuta n'abandi ataco babwiye umenga bavyaye gusa kugira ngo abana babe ngaho gusa abavyeyi bose barahari Starboy uvuze kati umenga bavyaye bashire ngaho nce numva no kwaza kino kibazo ntaribagira kumbure uno musa bigeme hari umwigeme usanga kumbure akuze ivyo nkunze kubibona biba ku musitsa wanje NELLY NAT
ugasanga kubera ko abona umwigeme arakuze bagaca batangura kumwataka ati vyara uri ngumba kweri kutavyara koko kuvyara ku mwigeme tuvuga ko ari option iri principale cyane umuntu avyara igihe ciwe kigeze hano musukura amati bibazo biri seriye okay. Bon, cyo kintu kagenda kivuge kuko ndazi nawe umunsi ngo bizoshikazovuga ati uri umwana mwiza kutaravyara mwana jewe ntibangirira ubwoba gihe kigeze nzovyara kana kubwire rero ukuntu bimeze mu bisanzwe umukobwa yamaze gukura twakuze twumva yuko umukobwa ya donc urize ugize imana amashuri ayize tuzi ko umukobwa niko byari bizo umukobwa nuwo kukura amakagira urugo rwiwe yes niteka ariko none gabasha kwe kumushaka kutwihutisha kwe kumushaka kubihutisha bari mwiganwa none arabashaka ntimuci imvyaro narakivuze ico kintu stable navuze ati ntabwo umuntu akwiye kwihuta kurongogwa nyako no kurongogwa mu gihe nyaco n'umuntu nyawe kurongogwa mu gihe nyaco n'umuntu nyawe ariko ushobora kurongogwa n'umuntu atari nyawe ukamugira nyawe no kuramenda umuntu atari nyawe akamugira nyawe aha hajya urukundo rurahindura vyose yes ndavyazi ariko none uzoca wita mu mutego ngo ni kubera ngo ngukingoreka ngo ngena ngo umuntu natari nyawe ngo ndamugire nyawe kuko gutogenda ubizi kari nyawe reka twivyarire twizi mu rugo vyama bigoye starboy nta bintu byo mu rugo nandi mabango okay gusa reka nakubwira iki kintu bavuze ati nka NELLY NAT hageze hama bamwataka ngo ntavyara ngo yazo kitako cyo baragikuyemo bazova cimvyara wowe barayaje okay kuntu bimeze nuko kira muntu wese afise mu buzima bwiwe starboy donc tanze exemple ku muntu hazwi ubundi ndazi ko biba no barahari ni benshi barahari ya kandi ko nukuri gusa vyara bimeze gute gusa kubera kindi kintu naco babivugira ni kubera kujya kuntu umukobwa agera akaja muri menopause ya babashaka kwakwanye kuyo kuntu asi aka 45 ans ku myaka 45 bigashika avuga ati Yaraciye Imvyaro baba bavuga ati none uzoshaka kuca imvyaro utanaronse n'umwana anti ko cyo kintu kinini babivugirako ariko ntabwo umuntu mukoko kumwihutisha ngo rongogwa vyara no reka kuza mwihutisha abantu igihe nicagera zovyara igihe nicagera zorongogwa ubona abantu cyo wijaja hari ikintu kinabakobwa tujajarako ukishara ngaho uri mwiza uribona ugacobaza yuko bajye bahungu bazoguma kwiruka inyuma misi yose uracuya shatuka guheba umva umukobwa ni nkiroza mugabo kandi kindi naco ubwo bwiza burashobora ubwiza nyabwo kuko kubera iki none abantu babana mu nzu barambana kandi ari bwa bwiza busho arasaza bugahera ariko ikidasaza ningeso ikidasaza n'ubuntu buri muri uwo mukobwa bisigura iki ubwiza bw'umukobwa burahera cyane burafise igihe ariko ntuzo wihate cyane ku bwiza bwo ku mubiri ukuye no ku bwiza bwawe bw'indani kubukorerako ukagira ubuntu muri wowe ukagira ingeso nziza ukagira n'ubwenge umukobwa mwiza naho azoba ameze gute atabwenge agira ni nk'impeta bambitse ingurube izinzahabu impeta zinzahabu bambitse ingurube bagaca gende kagira ivyo ni bibiri bivuga si jewe umukobwa urashobora kuba cyari wasengeye muri no weekend jewe ndubaye Imana starboy kutubwira ubutumwa cyane jewe ndubaye Imana ndakunda Imana yarashoboza ndumuntu ariko rero bivuze ngo ntabwo umukobwa akwiye kuyatira kuri bijya bwiza bwo hanze cyane kandi kindi nashasha umukobwa umukobwa afite igihe abo bahungu okay abakobwa urashobora uzoguharara hama tuguhararuke umukobwa yashobora kubona yuko ari mwiza ukaca wabatipose ukabagaya ukabasuzugura kubera ubaze ko diaspora zo kuba bakwiruka inyuma ubaze ko batipose zo kuba no my dear no siko bizohora ifu kumenya guteramira igihe cawe ukamenya igihe cawe nyacu ukamenya gufata amahirwe yawe mu ntoki yakirikare ukamenya umuntu nawe nyawe ukamufata mu ntoki ntumwiteshe kandi ngumugisha ngo ntuza kabiri yes amahirwe za rimwe uza ngaho wasame ugenda renze sha yo my dear bizohera sha ngo zijya zose ngo zigira babo zibika
oya Zaramaye. ntujanye bajya bose uburyo bwiza bose benshi bari bafite n'ubwiza busumba mugabo ntibatekereje gusa abamenye gufata amahirwe bakamenya gufata igihe cabo bakagifata mu gihe nyaco bakamenya ubwenge bagafata ayo mahirwe hakiri kare babayeho neza kandi bwa bwiza baracabufise cyane ariko tukira aho nyene abo batakwa none abo bigeme bariko atakwa ati barashaje niba vyare tubahe message yahe kumbure arabaza kugukurikirana acha bibuka ati burya nanje nama natasete imvyare bon vyare nafise uwo tuvyara na ikintu nobanura niki mukobwa uramaze kubona yuko okay tube sincere tuvuga ukuri tureke guca hirya no hino umukobwa uramaze kubona ko akuze swat imbushaka kuba mubikira n'ababikira ngo bafise igihe babakirira uramaze kubona nimba udakeneye kuvyara sawa mugabo ifo ko uba ukubana umuvyeyi najyo nyene niteka okay umaze kubona yuko wakuze ukabona igihe n'ikintu nababwira sinorinda ndavuga n'amajambo menshi no kumenya igihe cyawe ukagifata kare je ndaza abakobwa benshi bariko bicuza kubera igihe batakaje yes igihe cyabo cyari ciza baragitakaza babonye cyagihe yagihe yashugwe rinka kugishugwe ryama iroza umukobwa mugerana ni roza nkiroza ririko rirama rirashurika riraka neza akazuba katserika kari gapika mu nyuma rigatangura kuguruka rifise ukuntu rero rigenda riva ku intuzeye akababi kamenya kagenda karavako aho umukobwa w'ubwenge yumviraho ntugira ngo rirazokoroka iyo ni conseil yes sorry rirakoroka rigatangura kuva kudugashwe kamwe muri rusange dufate ko abakobwa muri amashugwe nyene yibereye aho ngaho je nanza karoro kandi niko banabivuga gusa umenya yuko umukobwa afite igihe reka gusamara afata igihe cyawe umuntu ugifate kare ubunye uri mu cyawe kuvyara niteka man kuvyara niteka kugira umuryango niteka no kugusiga n'imana tuvyare tuvye ku rugero tuvyare basha kuri wewe tanga message kuri NELLY NAT bavuga ati NELLY urashaje none NELLY ugerageje kumuraba sinkunda kwinjira mu buzima bw'abantu yes gusa sinkunda kwinjira mu buzima bw'abantu jewe kandi uba umuntu gutinya canke ikino but je ndafite amalimite mu byo mvuga gusa NELLY c'est son choix c'est son droit igeni cyagera afise wo hajyanye umuntu wese aba yamafisi ba yamafisi ibintu by'imigambi yiwe afise mai hajya wo arazi cariko arazi nicyo ashaka arazi niyo ashaka kugera nicyo ashaka gushaka karakizi asina target ziwe yes rero muri ico gihe nibaza yuko afise we byo panze afise n'ibyo mugabo narabi igihe amenye gufata amahirwe umuntu akafata igihe ciwe hakiri kare sha mbe afise imyaka ingaho NELLY shana yonzi abakobwa muravuga imyaka ko ari cyo cyenda ivuga naco bintwara cyo dutinye imyaka kuvuga uje 20 nta munsi n'wanze kugera mu imyaka yanje jewe 24 ishiriki uracari muto cyane tukira aho nyene hari nakandi ka video naciye mbona kavuga ati abijyame bavuga ati muguma mutubwira ngo ntituvyara ariko mwebye farmasi z'abandi mwe muri abakiriya haba kiri kintu naco namwerekana ndabasubire ko nyene none ndababazi mwebwe uko muvuga ngo kuvyara rega hajya no kuvyara kwanza reka ndakubwira ikintu kiwe abo bana mushaka kuvyara munza kubazana ngaho kwisi guteseka mushaka tubavye batesekere kuri nosi badoguteseka baronderiye mayina shaka uvyara igihe kigeze umwana uzoshobora kurera para ko ntuzotuma umwana wabimuga murondera amafaranga hama mu bavyara yandi bayaronda abakobwa abakobwa nabaragiye ivyo bintu byo dutegemeye amisoso aba diaspora dutegemeye ngo ngwiki muhaguruke mu mukobwa murundi amafaranga ariko ivyo impungu yaguteye imbanyi ni wafashe umwana voilà nico ndiko nico ngirashike gusa kandi akubwira usho gutegunda n'umuhungu akakubera Jambo sina iyo zaramangira mvuge niribi akano kacu gakuza kavuga ibintu twagakatiye indani urashobora gutegurira n'umuhungu abakobwa mayina mugira ubwenge ntushujugera ngo ugarame gusa ngo bagutere inda ngo uvyare umwana azoze kubimbwa mwibarabara abana baze gutesekera ku isi gusa muvyare igihe kigeze ubona ko uronse se w'umwana azomwitaho akamurera nawe ukamurera nawe ukamwitaho apana ibintu byo gufisa kuvyara gusa ngo uvyare cyari igihe kigeze umwana aronke intuze yes tukira aho nyene gato iyo video nabonye iravuga iki abo bakobwa bavuze bati
mwebwe muba mutubwira ngo twaravyaye ngo twavyariye muhira ngo twagize nte ibiki ugaca usanga hariya mu mafarmasi nibo bakiriya ba farmasi ikindi kinantwenza ahungu muraza ngaho mugacu koko mvuga ngo abakobwa bavyare arimwe muhejeje gukora ivyo mukora simwe mucamugana ngo wibise ngo wibuka ngo gufata ngo gapirire haba mwaje muza kubatera induru ngo bavyare mushaka bavyare gute hari n'abakobwa bakiha utirigura n'akabaha babamesha none ntababona yuko uri intuze yayo ngaho ntaco wo mumarira muba mwari muri sport muba muri entraînement akabona ko match itaragera no hari guko kugira ubwenge wowe wenyene umukobwa wenyene abayeho yitesekeye mu buzima bubi umukobwa yaratesetse nawe nyene akacari kararondera ubuzima acashiramo umwana aze kugira iki umwana wabandi aze guteseka arondera afumateka avuga ati nta kundi mugana n'amugwa mukora ifo kubireka mugora ibintu ku rutore ku murongo tukubuye wayi batuma bakoresha repridance no noza fisubenga ndetse méthode zaje kugira ngo bazikoresha ushaka gukoresha prudence ushaka gukoresha pirire donc c'est no burenganzira bwa buri muntu ariko no kumenya gusa ni star boy no kumenya gukora ikintu nyacu ukagikora mu gihe nyacu c'est tout nta experience ndaronka cyane muri ivyo z'amapirire ariko amatasumira amapirire namwe mu bintu vyica ubuzima bw'umwigeme iyo bifata ari vyinshi uno musi ugasanga urarongoye umwigeme ivyaragiwe riratevye ugatangura kuvuga ni ngumba kumbe yafashe ngo biriya binini vyinshi bakobwa kanabwira ikintu kimwe rero izo pirire mwishinga mumira ukazimira gurukamenya ibiharage vya kirundi uri kuramiragura izo pirire zizokwanikira kuko haragera igihe piriri yo zinyo ari nyinshi biratera n'ingora je sindi umuganga mugabo wantukana nivyo birahazo biranahana dufite abagenzi vyabayeko sindi ko nabura umva umuntu muvyare ku rugero baranabiduhimiriza tuvyare ku rugero tuvyara badusho kurera okay c'est vrai mugabo rero ntuzufata ivyo bipiriro bimiragura ubugwe nukora sex ugenda kuza ukora sex nk'intuze yayo ngaho onye nk'impene yo muci nk'impene yo muci ubonye wose kurira konona ngo uramarangura nka pirire igihe kimwe niyo pirire izokwankasha rendegera rakazi kanya pirire nimbi yuzinyo ari nyinshi kuko tutoja ku rutonde vraiment tureke ibintu by'ubuyi wive ariko uvuze ngo mureke iby'ubuyi hari abahungu ngaha baza gushavura avuga ati uri kutwicira diri kuri kwa makubabaza kuri kutwicira diri bazavuza baradukwera wo gukora ko nta kundi zimbibi bikubabaje Ashaje naco bimbwiye we naco bigwari l'essentiel nuko tanga message ya kuri nuko uvyumva kandi ndazibaza kugira akamaro zira se utandezere nanje nibaza ko atari nziza kwera kandi muri pharmacy nganga ivyo binini bigugwa cyane bijya biraronka abakiriya sana ubuzi ikintu kimbabaza rero kizotuma bizogora nako babikoraho bijya kiguga 5,000 sha biratsimbutse byemboro hajya nakubwira ibintu biza kuba rero ntuze biba binazimbutse imvire 5,000 kandi vyigera biduga voilà hari ikintu nanimve navuga ati bobishira ku beyi nini hari abantu bazobiheba cyangwa usanga abandi baragize ibibazo bagiye baravyara cyane umuhungu hejeje gukora ivyo mukoroza we bakagapirire barabukibu haba bato mugatono mushamuza ngo muvyare abo bakobwa muguma muhizo pirire ejo niyo mamushira mu mazu indika nka kujayo ni uzoba wabitumye uzoza kuvuga ngo ntavyara muze dukora ivyo tuzi ko tuzokwasima ahazi kacu yes timwe mwa certificate kumwe na ANGI Beauty Solution company nini cyane company nini nabonye ikorerwamwo byinshi akanagaciyemwo hari birato nabonye barakora na makeup kumbure bashaka no kukwambika ugatagata sana ukaja no gukurongo gumeze neza amavuta ntimwibagira abavutiki amavuta nyene ni yahari nyene turi muri ari mu bwiza donc afana mu bwiza bw'ibikorwa abana quartier mu bwiza bw'ibikorwa donc c'est la beauté la beauté toujours muze muneze imbere basha dutezanye imbere naye natera imbere nzateza imbere nawe uzobibo yes uno munsi kino giko uri kurakora nigiko novuga yuko kiko kiragenda buke
ndetse nanabonye kuri TikTok ufise abantu benshi yafa pasi igihe dura nakubwiye ati TikTok yikorera ko cyane ya wewe rega wowe umuntu muzima ari utangwe kwikorera ko yaraduze ndumva ndyohewe uno musi ndarama stati y'abantu nkabona u video bwa nkaca mvuga ati TikTok kuri wowe bivuze iki cyangwa bari abantu bagukurikirana kuri TikTok bavuze kuri wewe I don't know sinzi antuka unambaje mu bintu nkunda TikTok irimwo kuko nahantu numva mvugira nahantu numva nisanzurira donc bien sûr unatangira message zikanashika ndabipima abantu bambaza ngo aje ibintu uvuga kuri TikTok ubikura I don't know ni Imana ni mpemu yarabimpa mugabo kandi ndi kuko je sinza kuvuga ikintu kuri TikTok ntabanje gucigako ijya ya message zose mubona ndabaha si ibintu mvyuka mu gatondo ngo ndicaye no bifatira umwanya nkandika nkasenga buri muntu wese afise impano ye nkavuga voilà rero TikTok navuga yuko nahantu nuni bavuga gute nurubuga rwanje nkunda nyene ya nurubuga rwawe ukunda ariko navuga yuko rurafasha mu bintu byinshi sha muri business yanje abakiriya banje no kubagura kuri TikTok Imana bampera umugisha sanze no mu mama ngaha avuze ati ukuntu uri mu serious uri kuravuga ibintu kuri TikTok munashitse ngaho ukuntu urenda kubona nguri serious rero ndatangara ayo hageze mu kazi ndaba serious cyane iyo hageze donc jewe menya aho ufatiye ufise ukuntu nyene nitereye mu bihe turi mu kazi turi kuri TikTok turi kuri TikTok abantu bibaza yuko ubuzima bw'iwanje donc bafise n'ibibazo by'uko ubuzima bw'iwanje burya ubuzima bw'iwanje ntabwo uzokwigera bana ndiko ndabwerekana kuri TikTok yes peut-être bivanye n'amantu ze umuntu agenda arakreya ndafise ubuzima bwo hanze bundi a part ya TikTok ntimwibaze yuko TikTok gusa ariyo no ndafise ubundi ntibaze bakubone mu buru ubuzima bavuga ati ngo ujya ni wa undi akora ibi ya TikTok ndayikora muganga kandi ndafise n'ubundi buzima okay rero merci beaucoup ku bantu bankunda kuri TikTok abafana banje kuri TikTok napenda sana guys ndakunda Anji Burundi abantu bataramufollowing hariya kuri TikTok kena mumviriza impanuro duhanurane twigishanye mu minsi zanzoza ndabikora no kuri YouTube kuko ama video yanje vanzo ndasha kuri YouTube ari ya mutangwa mu following kandi ndabona ko barabikora Imana bahezagire tubantu kugira ngo duteze motivation ilikuwa motivation Bese bako kutawe muririmbyi jewe cha uno safisi impano yi uno wese afise ikiwe ya uno safisi kandi kwitora mu kintu nibwo butunzi bwa mbere Erega abantu benshi baragira impano ntibamenye impano bafise ugasanga yagiye mu bitari vyiwe nico kibazo abantu twama tugira kenshi urashobora gukunda umuntu nkakurya ukuntu abantu bakambona kuri TikTok bakankunda agaca ashaka gukora nka jewe kandi afise ikimana yamuhamagariyemo akora kibuwe yogikora yo nasumvye rero urupfu kumenya ibintu vyawe nkaje naritoye kandi uko umara umwanya mu kintu uza gusanga ico kintu chabaye ugenda uriga ugenda uramenya ni ikintu kigaze kumba ko ya Jenny civile ndiko ndakora ibi hari umuntu yambwiye ngo ndagwikira ku manzu hagarika ivyo bintu ndiyumvira ati ikiraka ngiye kugikora nk'amezi abiri kizoca kirangira kandi ngiye kukironka igihe kinini narahije ishuri none ikintu cyarangira nkati ibintu vyanje niyubakiye maze gushirako n'amabati asigaye ko ngira control ya nyuma umva nzogaruka kimeze gute ahantu henshi ibintu bipfira Starboy nuko umuntu tutazi gufata ibintu vyacu ngo tubigume nuko turekura kare ikintu ciwawe ntushake kumenya kare ciwa aho wogumye mu ciwawe umuntu akaza akagukura mu ciwawe kandi cyari ciwawe wari ukwiye kugifata ukakigumya cyangwa nka wowe yugenda ubunye biba bimeze gute nari kugaruka nasubiye inyuma kandi ari kintu abantu dukwiye kumenya soko kumenya ko ari itandukaniro y'impano hamwe na okay akakana hari itandukaniro yo gukora ivyo ukunda no gukora ivyo wawe ushobora kubikora ubikunda bikakunanira ariko kandi ubikoze ufise impano naho urumva ubikora nyine ni ya mpano yawe hari itandukaniro ryo gukora ivyo ukunda no gukora ivyo apana ivyawe ngo bingufisa akazi no ivyawe bikurimwo iryo tandukaniro rira hari igihe uzoba uri kurakora ikintu
ugikunda uciyumvamo ari iki wawe uzotera imbere igihe uzoba uri kurakora ikintu kitari cyo okay akarunda gasigure kumenga kararyoshe cyane okay iyo uri gukora ikintu ni ryari uzomenya ko ikintu ari iki wawe ni cagihe uzomenya ko ikintu ari iki wawe cyo kintu ukwiye kukibandanya kugifata ni cagihe uzoba uri gukora ikintu icyo kintu kikakorohera gushiramo umwanya kikakorohera gushiramo umwanya akaba ari cya kintu coroshe yo gushiramo inguvu cya kintu utazogira ubwoba bakubwira ati vangaho uduge hariya n'amaguru ugiye gukora ikintu uzokumva uri kuri fier naco kugikora icyo kintu kizoba ari iki wawe cya kintu wumva ushiramo umwanya wawe ni icyo ikintu ni dukwiye kumenya ibintu byacu tukabifata apana yuko ya ntushobora ngo nakaye ngo nakabereka ko iki no murose sibiu haje nagiye gusanga Imana yashize impano mu bantu impano zitandukanye ya kabisha yes uvuze ikintu gikomeye cyane kumbura umuntu ariko aradukikana wese niya gitahura biraza kuba byiza gusumba uno munsi tugiye muri 2025 deja twamaze kwinjira muri 2025 hageze bacha mada bifuza ubaka mwiza kweri tubifurize bawuje ntubake ego sha abakunzi banje n'ukuri nabone ukuri Imana ibampezagirire mukomeze kunshigikira ndabifurije umwaka mwiza cyane Imana bahe umugisha dutera imbere abakobwa dutafite turonka turonka ubuzima Imana iturinda agasuzuguro Imana iturinda agasuzuguro iduha amafaranga n'ubwenge amafaranga just to make money muri 2025 kabisa turonka amafaranga menshi cyane twigishanye kuri aka kantu nakubwiye ko ikintu cy'amafaranga hari akantu kanyoheye niza ahantu amafaranga aguma aho okay iyo utagira ubwenge amafaranga ntuyagumana amafaranga urashobora kuyaronka ariko atabwenge ufise bwo kuyakoresha utazi ingene amafaranga ntazo kuguma amafaranga aguma ahari ubwenge mwana wa mama udafise ubwenge bwo kuyakoresha nyene apara kuyakoresha gusa rero no ngo amafaranga ushobora kuyaronka mugabo atantuze ufise nuko kumana amafaranga uzokwamara agenda usanga ukurabaho nabi ya cyane gose uno munsi uruganda ANGI Beauty Solution 2024 ariho byo twashise ko byinshi bitandukanye nuko ndashima Imana 2024 twashitse ku bintu byinshi muri ANGI Beauty tugiye muri 2025 muri ANGI Beauty kumbure hari abantu benshi ko baradukurikirana bifuza kubana namwe hari bishashe tugiye kubona muri ANGI Beauty muri 2025 cyane gose mbere gusumba binini gose muri 2025 sinza nkunda kuvuga imigambi yanje kare mugabo mwita kundi nyene 2025 ahantu hose mu ntara zitandukanye nzobashikiriza amaproduit yacu nkuko mama mwabisabye twara abantu bari mu ntara bisigura ko tugeze turavuga ati igitego giye akwa uzozisangaho ugihingozi kwa naka uzozisangaho rutana mu ntara yes no mu bihugu bitandukanye abantu bari muri Oman bama basavye amavuta mwizere mumenye yuko amavuta azobashikira vraiment nimugira ingorane kandi bari uruhuga urahindura amaklima yabo donc yani iyo nikindi cigwa bivanye n'amaproduit ukoresha ariko ntaco ntibagira ingorane abantu bari muri Kenya abantu bari mu Buganda abantu bari muri Tanzania mumve yuko amaproduit yacu azobashikira Imana bidufashe Imana iduha ingufu iduha n'amafaranga kumbure murumva ko 2025 dufise ibintu byinshi bitandukanye muri ANGI Beauty Solution cyo tuje kuri kino kibazo ni kibazo kimaze imisi ko kiravugwa cyane abakobwa bariko baribwa cyane kiriya gihimba kiriya camwa reka ndabivuge guca ugasanga barahawe amatelefone kubera ko uguhaye telefone yifuza kujya kiriya camwa uriya mu iPhone ziragisibije iPhone ziragisibije ziramanza abana bacu abana cyo kuba barononeka kuba iPhone tukiraho nyene ari umuntu yashambwe ati muze muraraba abakobwa banyu muze murabanyegeza aba diaspora bagira bazi le diaspora ngo arongo telefone ngo zimaze imisi zitangwa z'imiko turabakunda turabubaha mugabo vraiment le diaspora bw'amayina nitwe tubiha bamwe ari ko si bose turahabuka dogwari ibintu muri mubonye ziriya za iPhone mukora Snapchat guca cyo bintu ntibimabura
kuko ibintu byose ndazi ko nzobironka ngifise ubwenge Imana ikintije ubwenge bwo kwiyumvira namwe niteka Imana nta bwenge bwinshi ifise ngo niyemere no mugabo basi kwiyumvira ugakora akantu ikintije kimpaye ubwo bwenge kabumpa ifashe nta kintu kimwe tutazoshikako uraremvye gumuhabwa amatelefone y'amadeni cyane hewe kandi bijya bintu nivyo le fille hari ukuntu hari anye ushobora gutora ideni kuri telefone makazi si telefone gusunga barabaha n'ibindi bintu bagatora ikintu akazokiriha bukebuke naho ni ngo akigitora ntari amahera atangura kuriha atangwe bikoresha deja c'est vrai ya rero nibaze ntimeremesha cyabura nibaze babajya ku buntu babonora gusa bagira iki kwera ko telefone deja telefone bashobora kuyibloka mugatayirishe ico biramaze kuba kuko hari umugenzi wanje w'umukobwa baramuhaye telefone iyo telefone yari yaguzwe yari nk'umukopo ikiringo bamubwiye cyo gutangura kurihirako kigeze ufise telefone ntiyagiye kuri hariya kuri camp naho yayitoye bacha barayibloka umukobwa yimaranye ukwezi kumwe bacha bayibloka wararaye ku diaspora ukwezi kose urumva turiya dufotari nigi usanga tutanadusigarana akavuga tunga nka ugasanga twajanye na telefone ni vya bindi bashaka turo hari ibintu nje nama ba les filles nukuri turabasavye twingingane twigisha ngo hari uburyohe umuntu wese arashaka bari usanga babonye ahantu hari uburyohe bakavuga ati burya oya abakobwa benshi turirukira ahantu hari amahera ça c'est normal tufisa karuko kuri kunyuma y'umuntu afite amahera abonye umuntu afite amahera nto murekura umenga naje ndimwo ndeka kwigira marayika ndi umuntu yes ahantu hari amahera turahabuka hari no tonto kavuga nanje nayibonye nitwe dukwiye guhabuka n'ibintu bigutuma ukora ivyo utokoze kubera ibintu kwa mahera kubera yes amahera ni ntabwo ari mabi nkuko abantu amahera ni mabi ububi n'ubuntu ikibi n'ububi busanzwe buri mu muntu ayaronse azaga kubesha amahera ububi bw'umuntu kuko amahera urayaronka usanzwe ufise inzi kuko umuntu yaronse amahera arahinduka usanzwe ufise akantu kinuze karaboneka iyo isore wakuze kuvuga ati pata pesa tujue tabia yako yes nigari ko bimeze uzoronse amahera umuntu nta amahera uzomumenya nanje ninagira amafaranga zahinduka aho usanga uzonampinduka uzosaba kuvuga uziko nagize nakayobesha iziko amafaranga yabonetse cha mero bisinoti zirahari ayo mfisa yo kugenda yafise kandi umutima mfise mfisa ya nubwo nzogira menshi zoguma umeze uko ya yes kabiri kose nibaza ko turi muri ANGI Beauty Solution iyo mbonye umwigemeje ariko arakora cyane yifuza iterambere numva no mushigikira kwera ko si bya bose kubigeme si bya bose ariko ngira mbaze kino kibazo dusa n'ababangura n'abakubita tubangura ikibazo cyanyuma kiravuga giti turamaze kubona abigeme benshi ugasanga arajido guhera nko kuri 15 gushika kuri 20 ugasanga n'umwigeme agifise ngaha nyene hagororotse nkaho iwanje hamunda ugasanga nunga kuri patrine n'ukuri ameze neza kitambi ariko amaze gushikana 20 23 atangwa gusohoka pombe ndugu yangu ikibuno kinari urutambiro ngana guca na patrine kaca ikura kira kintu kiva he n'inzoga gusa inzoga aya habarimwe n'ibindi hasigaye hariho n'amaproduit kwanza abantu bakeneye kugabanya inda ibizo tumbo muzenda bahenuze turafite ndafite produit zigabanya inda ya ushobora ya ndafite produit nshobora kuguha ndakagabanuka yes umuntu usubona n'amakundi bisuso akundi yes de produit zirahari kandi hari ama naturel ari ariko hari abataba babikoze ugasanga byizanye hari undi mutipe na cenda yibaza arambwira ati hari abakobwa babishiramo ubusambo cyangwa indandendo ugasanga atangwe gusokana n'abantu agiye ku mutwenzi aca komanda nzanira urukwavu nzanira inkoko nzanira amafiriti donc akava ari ibintu by'amavuta gusa agacarenza ko n'ikiyeri cyamenye injya ifungurwa kwe gufungura ya kujyana umunoho tujyana umunoho ubona dusohotse kwita kuri ivyo bikoko ukita kuri ivyo bintu ze bizari ahora uzemuka kujya tuzeturuka kujya utuboga n'utwamwa abajaba tuzeturuka no kujya kuturejime turi seri apara kushobora tujya ivyo bikoko gusa biranagwaza umwana n'umwazogira ingorane cyangwa asanga umukobwa aja muri gym byarananiranye ko apunguka kubera ko aja muri gym muri weekend akaja mu kabare akajya ivyo bintu by'amavuta akanywa inzoga ya gym yose wakora indwi yose
ubuyishe ni discipline ifa kugira discipline mu gufungura mu byo ufungura hakabamo discipline mu ugakora sport umubiri wawe ukawitaho uko kwita umubiri wawe lefi uko iteho apana kwirirwa gusa no iteho ta umubiri wawe nozo nkana wa diaspora ndago nozo nkana wa diaspora ako nyiraro nk'aba diaspora benshi kwera ko TikTok iri kure ndazi urandikirwa n'aba diaspora benshi batandukanye cyandikirwa n'abantu bose kandi benshi baje tuba turi muri business akazi banshorera cyo biri jewe nunza ni uburofa se je turahuti nawe mfise gutakaza donc passe qui te profite I don't have time for nothing. Let me say it in English. Yes. Welcome. I don't have time for nothing. Yeah. I know my why. Akabara gashizemwo. Yes, I know my why. Ndazi cyo shaka ndazamushika. You know how we do. Sishaka bananje kwa zobimbuga, sishaka bananje kwa zo kubuzima bw'ingo nabayemo jewe. Nkene bananje zo baho neza, bazibiga amashure je ntize. Wavyumvise Ange, donc you know how you do. Yes, I know my why. Yongana ndahazi. Naho nzijana kwijana mugabo kuko ndazi ko imigambi Imana ifitiye ari myiza. Ndazi yuko nzoshika kure. Inshallah. Kabisa. Abakozi ba Star TV, let me tell you something. Muri bimwe nzi kuri Ange. Ange genda muza gito acitoza muri Miss Cibitoki. Uzakumva ikiganiro kwati. Ebana yarahunga. Ebana. Warabona ati uyu mwana ni mwiza mugabo ntihagishiki Bujumbura like. Mugabo ngerageje kuraba ko umwaka agenda aratera imbere. Ndabona kuzogera kure cyane kubera ko umwanya muto ndakuzi. Ndabona cyanje manini cyane ukuvuga siko wavuga cyawe bavana era ni ibyo ntiwire kura mu bantu afite burya nibikibano dukurira muri kiratwica ugasanga mwinyegeje impano mutari muzi ikibano kiratwica just nayenze kuvugira ku okay nakuze nkunda kuja mu ma club namye ndi sharp nakuru kuba sharp kurondera hari umuntu yaragufashe ku developer bino bintu bikurimwo kumbure nk'impano kuvuga wewe nyene wewe ari developer wewe nyene uri kura namye nkunda kumviriza nkunda gusoma nkunda utuntu menya namye ndi shaka kumenya utuntu rero nza kwitora gusa ndibuka igihe kimwe hari umuntu nabwiye TikTok itaraza umuntu yazaye TikTok Imana muhezagira TikTok itaraza ndibuka ko nabwiye umuntu ndamubwiye ati shaho je ndumva shaka ko wamfata video ndiko ndavuga ndumva shaka kuvuga utuntu ndumva mwe ngafite utuntu twinshi two kuvuga wamfata video gusa sinarinzi donc je sinarinzi ibintu by'ama réseaux sociaux ndazi ni benshi batava tutanabizi gusa muzobimenya ko réseaux sociaux irafasha ikoresheje neza nahiri risk ariko amatutsi menshi ariko ibikimwe bintu byo guca intege ndabwira umuntu nshaka umfata video mvuga nigishe cha yaramfasha nabi yari umufotographer aho aransuzugura uno munsi iyo akubonye aho ugeze bigenda ndakeneye nzomurondera ndazazona kubwira umugire promo ku munsi wa kuri TikTok nzomurondera umunsi umwe kuba yaramfasha nabi sha gusa badufasha nabi no batwigisha Imana bahumugisha mwarakoze igikorwa cyanyu cagenze neza mwaduhaye inguvu muratwigisha muratwereka ibyo dukwiye gukora badufasha nabi mwese Imana bahezagire mugire umugisha yamabuye mwadutse yatuviriyemo amashugwe urumva rero yes nako ndavuze uwo muntu nyene donc TikTok imaze kuza umugenzi wanje nayinyeretse ca nditoraho cyarumva ndabikunze ndumva nyene ndi free ho ndashobora gutanga message ndakunda ndumva yuko mburi ico mpabantu sinaje ndakunda abantu naho abantu usanga kenshi bamemukira bakangira nabi ako je ndakunda abantu yeah baraguhemukira kubera ko abakunze ariko sinza abantu niko bameze staba nta muntu n'umwe yifuza gutera imbere umusumvyi no ntabwo murazo kubesha gusa bari abantu bafite umutima maze ukibona muri Afrika cyane muri Afrika biragoye inshuti ubu ufise utararonka ikintu usanga ari inshuti kironkesha yes afite abagenzi benshi tugira ni babandi bashaka kutubona turi hasi ntidufise abagenzi benshi bifuza kutubona turi hejuru kuko babandi bajya nyene nibo dushitse hejuru bakeneye kudukorora kuko ntibari bazi yuko ibyo turiko dukora ko twobishikako burya n'ibintu byinshi dupostinga hajyaho nashima je nama mbona abagenzi bamwe mugasanga kuri YouTube yiwe ntaragira sabone kuri channel yawe mugasanga bari abantu mutara abagenzi
sha ibintu vyawe abatuzi abantu bigira ko batuzi ntibadukunda kandi rero abantu sha hari abantu benshi bigira ngo baratuzi ko bazi tuzi ntabwo nta muntu n'umumenyi uzi Starboy umuntu yamafise umva na ututuntu yamafise rega umuntu yamafise n'utuntu yibikira sometimes tafa kumenya Starboy ivyo bamenye nivyo twababwiye hari byinshi tutababwiye batazi kandi ivyo tubibayemo kandi ubuzima bari bunini ku muntu kandi ivyo batazi burya nivyo bidutunze nibaze bibaza ko bazi ubuzima bwacu cyane jewe ibintu nzi ko bimfasha binshikana kure je sinfa kuko ndazi mu buzima umuntu wese abantu ku isi tubayo dufise amajaruzi umuntu afise jaruzi muri we utamenye yiva rero cyane hari ibintu uzi ko bizogira twiga kugira ibanga Ashaje ibintu hajyanye ibintu abantu bose badukundira ivyacu nuko anje mu gusozera niyo message uhereza abakunzi ba Star TV kumbure muri bimwe ntako bagije canke muri mwe tutashoboye kugira ico tuvuze ko kwera ko uno mushahoro bufise imipango myinshi bufise byinshi uri kuriyumvira bufise byinshi byo gushikiriza ndetse n'abandi bakanavyakira neza niyo message uhereza abakunzi ba message no bahapo abakunzi ba Starboy pomera fo Starboy kuraba ko YouTube tugira dukwize 5K ahubwo bazonte mushangi muri agafeta abantu uziko ngomba kuyicelebra wow nkatanga ama certificate nibikogwa nukuri warakoze igikorwa wangu nukuri bagire subscribe Christian ya Starboy babwire ko kandi ari nyine nyuma ya kamera Starboy n'umuntu ashigikira abaje nashigikira ugwaruka nukuri mu kugaragaza ibikorwa abantu bakora kandi n'umuntu ntanegura ntabagua ntacagura ashigikira umuntu uko abashoboye Imana igumugisha merci beaucoup mumushigikire nawe mugire subscribe muze mukurikirana ibikorwa vyiwe n'umuntu vraiment agenda Starboy ndagukunda as my brother rero mugire subscribe mukurikirane n'umuntu muzima nta kabikiwe abantu naho bavuga niho babura ikindi indi message nobaha nuko sinogena agenda nukuri mumbabarire mwana mvuga ngo nabaye mama pastor nukuri tubibuke kurondera Imana no gusenga Imana mu byo dukora byose dushimana imbere Imana izoze tuyiteguye tuyishira imbere mu byo dukora byose ikindi naco ndabakunda cyane abafans banje abafana banje sendabaha ka video kwifuriza umwaka mwiza mugaka ndababwirire ngaha ndabifurije umwaka mwiza umwaka w'amagara meza mande udubwenge cyane abakobwa kandi tubabwira uzenya hano turi hano hantu dusigaye dukorera voilà adresse we candayibaha Imana nizo baha ubwenge ibaha ubutunzi cyane ubutunzi bwo mu mutima ibahe n'amagara meza kandi dukunda igihugu cacu tugivugire tugikorere hama ikindi naco aho dukorera ni Avenue de l'Amitié muze mushigikire basha mushigikire nanje nditanga ari hano handitse galeri bita Babylon urenganye kuri ABC building aho galeri bayita mu gisirimu rero navyo narinzi bayita mu gisirimu bwabo urenganye ABC building wegereye imbere urenganye isanganiro gato kotiyo harugura abona igiportail kiguma cyuguruye gitumberanye nantu handitse galeri Babylon uca winjira tudurwa gushika ruguru aho kuri urwo rupangu winjiramo hari hagapangati kanditse ko badanaza ibintu by'imiti y'ikirundi bw'ikirundi uca winjira indani direct tudurwa ati kwa Ange ni Ange Burundi canke ANGI Beauty Solution bakaca bakwereka na contact zose no kuri TikTok ushobora kumwandikira kandi naco nanje munkurikirane kuri TikTok munkurikirane kuri TikTok kuri YouTube yanje mwe muragira subscribe kandi kuko bisho tuzotubikorera ubu kandi mwumve ko ndakunda nama nababwiye ntagira umunwa azo kwitinya kumbaza ikintu ari impanuro uko neko ndagudufashanya sinzi ubwenge cyane bwinshi ariko muri bike twafashanya ntiwitinye kunyandikira ntiwitinye kugira ikibazo ari amavuta ibintu bijanye n'urukoba mpamagara umbaze ndabifisemo experience ko navyigiye ibisigaye Imana bahumugisha kandi ndabakunda cyane. Yes, wakunzi wa Star TV, my name is Starboy the Ship. We know how we do. All the way from Burundi, East Africa, Ndetse no kwisi yose. Let's support everybody in our country. I love you too if you love me. If you don't, I don't care for that. Our Mr. Recorder, Mr. No Santima, Mr. Fashara Fashijwe, Mr. Ubeshi, Mr. Umukozi wo munzu. Nandi mazina menshi muzoma muri 2025. Turi kumwe namwe tuzoshigikirana. Muze muri ANGI Beauty Solution. Ushobora no kunca ko jewe ukambaza ati ndagutware. Nzokuriza Honda yanjye ndakuzane dushorera umusista wacu. Ya Shasta Boy. Uzozana abakiriya Starboy, uzozana bayikubwa bo muri Glam. Kuzanda basiga cyangwa murafite mu usiga. Harimo usiga mwana.
bazoza baraza ntaje baducishamo tugima sawa nta kibazo muzoze murambwira mfise moto nzokunyonga ndaguhitane ndakuzana ngaha ushorera umusista wacu amana gutahana je support nzomuha kubera ko wavuga ngo mabisi aragoye nzoza kugutora aho uri ndakuzane kwa ANGI hama guha ikintu cawe cinda gutahana je nsubira mu ni support ngiye gutanga muri ANGI beauty solution aho uzobura uzombwira ati ntore mfise umwanya cenasi honda yanje ndagutore ndakuzane umushorera umuzigo cenda gusubiza mu rugo amace nitaye ngakubariki iyo ni support rero munyaruke rero hari ikintu cyose n'impuzu ushobora kugira commande y'impuzu yose wifuza ukatwaga delivery commande y'impuzu yose wifuza uko imeze kose nubwo uyibona ahantu ukacumurungikira agafoto y'impuzu ndayikeneye muravugana igihe ukaca kugira commande impuzu ikaca kugwamo nuko imana ibaheza kiti